Bamenyi ba mumachoge borabuna chache ni golit kuri rero besoke na kurubekana na gusiro kurubekana kwa beime yensi ya Kenya igoro yeli goli ya maguta gukina nigo bamuchire hoborai we serikali ya Kenya kwanza asokombi aba Kenya na gutarigereria chingaki babwato kugani morikecho Gilbert Kopi na roboturwa senchira yobekirano wetera no gukina kweli goli ya maguta ase ense ya Kenya okurubekana kwanya kwa bakorekana ase ensengima nigo asensemo yabo machoge bwa chache borabu na bwo kinsemo chiro sorogongoriga Kenya ko bachikwenekia okoba okukurubekana uko na bwo goterenigwa ko basombia sorogongoriga Dimasomo chibugo gembo ase chigali sari kunyara ko bachigwanchirugweta asenyencho nigo aba tumekire chipara bana ko bagoshega chipara kuraramekera obokina kwa maguri ya maguta nigo bamuboldie umurai wense nabo yigo oburayi wa Kenya kwanza abanya ko bokurigereria okokonya mwananchi wa kawaida wetera naso gutakinia amaguri y'ebintu bicwana ko bigokinya ebintu bigotumaga lituko aselituko kurija dio game gazi ngora ni gazi ya transport basavise mezigo Kenya gaiga kurwa maguta pandete twatsinyiru ko supply na nebintu kone no mochanga ese chikaza majito kekora na maguta mentete angedabo to da koni mochange customer koramika to sabe serikali yetu ya Kenya eke ligoria maguta abantu abatakana libala konyeke abantu bakonyeke tabone chitachiri ko mali goria maguta ebara yaka no beka maguta liyo kadali ko manya lakini umuntu umetaka uchandikire akio mora yiwetu bwense asogwante goito tumira eso ulpato nturanyora litokora kapare so litikari just speechire off bono akito tukabiri buno bantu botu batabakuwa bakke buna ake bata bokumo ken ono je ara onchara mabinati nenyo mpaka akotama eso na bono omogani alifa erege yere oriengamezi anko bera transport nyogemba no matereba semejanga amabuta akine twachandike ori tukori rero tukabikwa ko mupira sengenyo ndiko genda ande amabuta achire igoro iga raisi yero ngaki bogi mobonto konyara omogani alifa ogembo biashara mpio etoro one time serikali yetu hii ingeko menta mafuta yaru siringi sana ya menta siringi 15 unaona iga petrol cheto chisiekire petrol ni gere 215 diesel ni gere 244 how sasa mnakuona sisi tunakuwa kama nani umetukazia sana kwa sababu petrol umepandisha umemaliza kila bei ya unga kila bei kila kitu sasa wewe sijui kama ni ukweli ni wapi ndio tunakataza tutaki hapa ni matani tuamente iru kuruchipikipike tubwate ikie chironi twasinyi ubona se tokogenda ona se kunaje bona iga kwanza hata kama ni kutumetia sana gembo kwa kisi tumesema nyumbani hatumtaki niga bananchi banyako bakoranameka nga mbale bakurwo bosemia butari bwekemane na butari gusira ogokinigwa gukonyora kwa bakenya gukyase umurai wense ekikeire amabuta nabo yugo ligoria amabuta gukina asokumurwa obosemia butari boikeranu naendelea goteba se mwesimi wa France ya Tour esauria yanjete erengonyora rikendo beka monu atigita abantu abataka baguchandike gekowera era na bagwa kagari oteba ngakyo murai bwense na chandikire nararinge kurwa sensemo yabo machoge ekoro okurubegano kwechigari kuko yana ko bakokenderana na utako utamanyira indigo cyo guterenigwa agoika amagoya ko bagago keigwa ngo boterega tembe amarita nencho Gilbert Kopi.